Puilawa tinini pandani ojama teichine hoda okra boromganang biprok Kumar Jomatia bono khulumaya pharu phaichok phaijak chine ro inaugurator chine His Excellency Governor of Tripura bono puilawo hamjagma tei khulumaya pharu tei phaichok phaijak chine Honorable Finance Minister bono bahaino khulumaya pharu phaichok phaijak chine boromganang MLA bono bahaino khulumaya pharu tei chine Principal Secretary Law, former Principal Secretary of Law, Sini Bromganang Data Mohan Jomatia, Phaichok Phaijak Sini Beskango Hoda Okra Naikol Phang, Bromganang Pulindro Kumar Jomatia, Sini Korbogni SDM, Hodani Advisor, Bromganang Sanjay Jomatia, Sini Advisor Jomatia Hoda, Bromganang Bichitro Mohan Jomatia, Baba Goria Mission President Bromganang Mohit Lal Jomatia, Table Chini JDC Chairman Boromganang Jyoti Jomatia, Kila BSc Chairman Boromganang Bagan Hori Molsom, Table Senior Phaichok Phaijak School of Science ni Founder Bon Bahain Hamjamaya Faru, Phaichok Phaijak Joto Chini Hodani Kormokorta, Te Chini Maharani Sudakina Committee ni Beri Bodolongno, Khulumaya Faru. Beskango asok tongnai tei melawo guri tongnai joto takhok tei buhok sono khakaham tei hamjamaya pharoi boisuni tero kisa kok sawano chini beskango tini dignitaries rok chini guest rok tini mahaike opportunity mawani si onek sengu pheba chini je oro jaga phainai rok deputy rok Sini mutai khulon Baba Goria no khulonai hanai phainai ro tini chini neta ro ni kok chini gas ro ni kok kaham khe khnai thangni nangmani je phainai chalo chini Jomatia hodani bwsarok bahike bwskango agognai जों Baba Goria ni bisingtei जों kaisa program chaingkheno rwsamung rwchalayo khonalayo je jotoni sikang Baba Goria hono chini Jomatia hodani bwsarok jotoni sikang Agognani hinke जों discipline maintain ma khainai sini bwsarokno kaham khele khama pornai taboni jugo जों education kaham maya hinke bwskango sini bagoi onek challenge phainai hani bangoi sini bwsarokno जों first priority bonono first goal जों education karon जों jaga tuluk tabo buma bufani hoyto ekani jaga tongkha hinke bwsamangni hinke sibon bwsa ada kani singnai bagoi rokha hinke kintu sikha omohai jinis bufa pore jaya phano thung bwsano no graduate khairo mawo master degree khairi mawo PhD khairi mano tini ani ama baba silekha pore jagya tini ano graduation khairo makha oma haike chini je tabok tongnai rok chini buma bufa tongnai rok nijini jaga kori hinke jaga bagmaya phiaba sikhano जों Beskango target khai phurungoi teibo bini jesa kurung tongthung boni chaipasi kurung khaimano jodi जों इच्छा tongkhe hanibangoi tabok je Baba Goria Mission chalawoi tongnai ro boroni nahormung belai kaha pheba kwbangma chini समाजो tabok phano karjagoi tongnai ro je lekha pore mane competitive hisabe si जों rowoi naya Batailai mung honi si wansong naya buchiwi bahike pore lainai bono si wansoi naya kabangma tongkho borokno जों bwskango bahike agogrunai omo जों chesta ma khainai sini समाजो tabok jotoni sei problem जों nukjao drugs ni problem sini kamiam sayo kabangma drug bai gdaljak drugs awoi maximum je kurung family nini economically blai kaham boni family rok no drug bai gdal जों nugui tongmani सरकार kabangma policy khainai swnamnai development khainai school khainai college khainai lama swnanai continue omhai सरकार government ni project kabangma bwskango samung tangjaknai phiaba chini bwsarok drugs awoi lekha pori malia
nini boroni somas ni bangai mangsa wan so runglia hengke government ni je samung tangmani school college hospital boro samung suk nai ba samung suk ya angui thangnai hani bangai chini busarok no sung drug bai kasona ni bagai sung government bai baksa to tungni nangnai ne government ni saisi buskang ma agok nai tani ke government ni police proshashan ni kami am sayo je proprun murui tong phaimeya sung luku somas ni je hodani joto busarok jodi ek hangke sini kami am sayo drug phalnai chanai chung kaham kasoi mano nung angsi sositon mangnai baksa borowan soi tong je ani busa drug saya hangke parungoi thangnai hnai parung thangya drug sanai bai ni busa je ni busla jodi hanja lai kaija hangke ni busa wo sok phainai omo je drug oma hai jinis ani family bai gadalia ke toma ke nung khahi sungwan soi chesta khaya ke tong khangke ni busa je ni busla bai bu o bororo gadalai phainai nge chung chini busano kaibani phasi chini onek সমস্যা ngoi thangnai hani bangoi chung drug ni hoite chini somas no chung bahai yok ronani nangnai omo chung sakthalai ni nangnai jotunu chung baba goria ni hamari nawi baba goria ni phan nawi chung omotro no bu maka solainai dani ke chung teibu kobang ma chini society wo progressive samang khaijang bu tongo sini je tabo baba gore mission samang cholai tongmani hai chini kami am sayo teibu government si hoya khotomu je government tumano samang khainai boto sungsi ma sanai tini chini jomatia kami am sayo jodi tei kri lama kri ngui tong khain ke sba sani bata ba chung hodani hoite chung government ni thani sawani nangu tini chini oro jotesto samung tanai officer obo kaham tongo video hoite suru khai chini dmn collector tini o jaga bo phaisok phaijak borin thani chung approach khailai ni nangu je chini kami am sayo omahai problem ngui tongo hnai kintu chini jomateo kwbang manowo je especially ang administration no o jaga opposition chokmani yagulo nukha chini jomateo rok thangui je office o thangui sayo ni onek mane khakaya haichi onek khakaya haichi chini kami am sayo tuman ang omo sawani thangya kintu bini chongkha logo chini chai kom ko borok sasi administration by onek borok ta sotong onek borok ke advance sotong haisi jungke government ni thani bahai tumai scheme tong tuma facility tong government ni scheme government ni facility rojanai kabang ma line by line tong phiaba chung silaibani nangu haisi chini dm ni thani thangdi video ni thani thangdi aske sinung tuma facility manai omobuto chung sinai botro no bu chung teisa sositon anglai ni nangu je government ni scheme kabang ma tongu tabok chini kami am chairo old age pension ok kabang ma karjawi tongmani ro tumani karjawi tong chung joto chini hoda chini somas oma hairo no bu chung ever khailai ni nangu je tamasnai mamani bata tongphano chung maya ngoi tongmani ro omo chini nu maximum saya angna hnai angwan chou karon approach khaini nangnai salai ni nangnai aske chi je kogono tongo je nijeni busapha singthu kaya hengke do charya ja buma butong haisi tongra thung samu paileya hai hnai hengke nijeni busano sasi kaya kho hengke tongra thung hi chungma tongo onek somoyo hengke omoto government administration to bobai teibu alada haisi hengke chung salai ni nangnai jekono jaga jekono office o chini omahai osubida ang tongmani no chuna omahai rodi hnai chung salai ni nangnai tini joto phainai baba goria ni matai kotor baba goria no khulonai hnai chanai hnai